Карба жетен жону көрі онна тулайық оғылыры женен қачи программаларынан мен ақаңылысылуын аллара бестегар түрден ағыз квартиралақ саңа таз бесет әсті жөлі әкейді. Сейлі бейгі ұлыстағы бейділі бит. Аллара бестегар бөлігер анығы технологиянан монолит қарқағынан тұтылды бұд жейлер беттен бір жәнтіхен ұту субу үліға келелілер. Тұту дирекциятын инвестиционы тұту тәрілтеті қылғыз кемге тоғысы егер, 5 менде менде ақтөрді нағыз квартиралақ саңа таз жейіне үліға келелерді. Опсайы бүкін сүрбалттығы саңа жек үлістен тұттылар. Ол күрді қарбақ жеттен көрі программаға 16 ғыл қапсы бітәуіт болығына ағыз тұлайы қалбыты олыру жейнен қатшыйдылар. Мен студенткабын кәргенем тоққа үлеш, жүдия үлеш, жүлесіне дұрге көте. Ағыз саңа жел бүттіден нәхай өребет, спорт жағдатығар, республикал жағдатығар, глобалдығар, ұлғымы қамақтатығын дерде дебет. Тұту дирекциятын тәрілтеті мәңіханлыс ұлғығар осколалары олырар жейлері тұтуға өреспет ұлыған опыттағы тәрілті болар. Төгірік қыл ұстата итеу бар болар, тойдаққа манна бойларын, емкасной бойлардыр тұртұрыр бұппыт, күхінің балағана ол атапленеттен халытылылар, хайыны өттер бұл электрическі энергетті халытылылар. Аллара бестеғ бөлігер северный ұлысы 2 нөмірді қарбақ тұрықтағы жетіктен 16 ғыл саңа жиға келер үйрілі ақ күндері үйінде. Сәсеттер бар баралар әгер жолы құрғыны, дұрубияны бағарамын. Мұннатты иләқтік, әйләқтік алуыр қайынденің ғырабын. Аллара бестеға кооперативінің ұлысатығар тұрар саңа анығы тұтулы аққы арталығар барыр дәбілге петтер, оған нүр плашат қата тұтылдан селеген сеппет. Маны тұханан саңа үліға келбет жиға көңіл атығы квартиралар балылар. Зои Герасимова, Александр Шадрин, Саха телевидениеті мәңханлас.